Үймүт үтүүкүннен күндүү көрөтчүлөр битэхиги бужук ускай бирини көрөгүт. Бүгүнгү тахарыбытыгар андайдутагы Арктика Москолатыгар ылчытыкпыт. На балконе Международной арктической школы – это любимое место наших студентов, откуда открывается вид на наш главный атриум. Это Северная река, птички, которые символизируют наших детей. И здесь же мы видим полярную сову – это символ нашей школы. Эмблема нашей школы, она создана Поповой Ариной, нашей выпускницей. Она тоже это олицетворяет эту полярную сову. Это свободное место, свободная зона, где дети любят собираться, общаться или делать домашние задания. А здесь мы видим Верхоянские горы. Эта роспись сделана со снимка из космоса. Тоже наша северная тематика. Это больше такой росписи нигде нет. Но здесь есть маленькая загадка. В этой росписи спрятан маленький принц Сент-Экзюпери, но на съемках, не знаю, можно его увидеть или нет, можно попробовать. Арктиковедение, введение в арктиковедение, день лекциялары оңыр бұпыцеп, оларғы баралары гархетті, сақсы сонус кластарғы. Бұ лекциялары бола бейхіға келенер өретелері де. Онтан 200-300 сылар бұдығар толкуйдан барамыд, хас білді учтал үйраған программатығар келдер біде. Олхен қолабыра білігін бейхіға Арктика қайысқата, Арктиканы өретті, ханық бар предметка компаниям бұғыдынан кер Бұғылға бейхі ұтыттүйет оғы Арктика құты ұлыстарпын өрені әжелілер. Оғылар бұт құты ұлыс бары география бұт лаппа кен, бары ұлыстар бары қабылдан тұралар дей қанады. Оғылар бұт бұллағына бейхі кампус қолыр олыр. Аха, онына түші бәдік өрені әжелілер. Онына бұллағына түн бұйылғы Арктика ғасығынан ұлған үлебет болан асты. Бу аспыт ой хүрбекке хүрбе бес күннерігер образовательный форум северных и арктических районов республики Саха-Якутия ден улахан бастығы форумы дерен өтті бұд. Бес қола бұдығар базаланан. Манна болағына бейқа сүйіс он ағыз делегат тәлін күтінна. 11 улустан. Онна үш улус дистанционна кытынна. Форум хүрін соруға ден опсайынан бұ регионнар бәйбәлерін күттөлі әлеқті әқтірден. Онна ол үлелері үйірі қатшыстыватын сайдыдығыр, қайдақты ұғылан ұқтаған тұғынан бәйлергер бар ресурстарғыр, бәйлергер бар қадырдырғыр ол ұғыран, оны тағынан бұ ұтын бәй үйірі ғыр ебітмейстесі Ол өттінен өттін әлбәқ үлелер ұйтылыналар, әлбәқ семинардар астылар, қолабыра халаятшыларға тұспы семинардар, осколы директордарға, хабыстарға тұспы семинардар, ұчталарға, ОГИЯға, ИГИЯға білімнерге әме предметтерінен тұспы семинардар болан астылар. Мұны кәлбіт күттілақтар әлбәқ саңыны білелерден білетен астылар. Әлбәқ саңыны, әлбәқ көрулері ұлы бүттен білетәнер, өрен көрден тарғасты бүтте қойып, онынтын білден тұрыр форум түмігінен әлбәқ резолюциялылына. Бұ резолюциялар бары өрағыры министерсілетігер ұйтылынылар, онын бұла білген мантылы бұ манна ұлығыран күсіктәк өлі барықтақ. Бұ Арктика едінен ұтын бастын тұран әпедем көрдік предметтерге бар тәргейдер. Ол көрдік литература болын, география болын, математика да болын, бары предметке бар тәргейдер. Бәді бастын қытынан. Екенен болағына едер өліға. Қолабыра бігі үгіз ұйтар тәрәңдер біт, әме хембер қанан әрі Арктика компанияның күті бұғатшысы бәсті ақтыр. Оны бігі білеген Мұсыстар бүдіуді ұлған конференциялы дарылыры бұд. Бұ конференция бұд 2 сылын ұтылар Арктика территория сотрудничества ден. Бұ конференция английской тылынан барықтақ. Бүгі бұл аскола бұдығар сеті школ спутников ден үлелер. Бұл ұлыс күске тағарылақты күлелер тұрар. Манна республика сколалардың бағалақ сколалар бар керелер.
манна артикары болып атақып, олғынан баран, бұ сет школы көметінен учталар, оғылар, бұ сетімнені үлелелер бары бірге. Бұ сетімнені арас әлбәқеме бәлірі тұспа бұланынан конференциялар да болалар, семинардар да болалар, арас дірәгінер да болалар. Сахатлы нонна литературатын үретеге түріпіттер бастатан тұрын заявлені берелерде о керетігер, онна талалар түрәбіттіл мүчілі, әбетер түрәбіттіл қалы ден болады. Бейхавылана оғылыр түрәбіттілгі хеттестен 9 қалы үренелер, 5 группанан үренелер. Сағылатшылар да дендер балар, салғатшылар да ден балар. Манна оғылыр үттін салғатшылар, Бли саха литературтан программатна нюрегелер, аймнялары білселлер, ағаллар, хуриялар болады. Онтон салғы ханы хағалыр оғылыр, зәкіджік алфавиттен сағаламыд, букваттен хағаламыд, опсай бұл тұқы, опсай тіл тұхынан үйреде бітсеп, лексикаға аген ұрдық болғым табыдың ұрабыд. Оны тағынан бұлырын қолабыраты, бұлырын әттен бағалағы оғылар бағаларын еген әбен кетілін үйретен сағалағы бұд, оны тұқай бұп болағына дистанционна еті. Етенлік практика неме тұғана ғады жауыд. Оны тағынан бұйыл әме бағалағы оғылар бар болан далған тұлын үйретен сағалағы бұд. Барыта оғы бағатыттан тұтылықтақ. Бағалағы оғы олыс түркенде кілінір. Тон білден тұрар аңырын керен бар батылар. Гынан баран, білі, қана нәрі өдгір болақтыры дейін берістер, білер тұллара болады, олген құлабыра рокка тұлы кейін өретер, білі, теманан арарын өретер бітігер, білер тұлларын мен еді тұлы білевіне, мен қанттан білевіне енден білі істен кәләнер үйрі көтіп бағы болалар. Оныттан оға интересдәқ, оға бағалақ, оныттан түә бағалақ ұтшынан білі өретер болады. Бағатынан ұрылды бұтындайын, оғылар ұтшы бәді кәлән үйренелер, ағалар. Аймелар бұтын, хүриячылар бұтын үйрете бейді. Оны тағынан бұл жүйірі ұйбыт тоғыратылағын, білі айы қаландарынан қанық ұйб ол бұтын, тоғы бұл ұйманның аттамытын, бұл ұй сері тома түгі өден опсайынан білсігі кәреті хембір білен үйретен аға бұтысып. Оны болағына түн мероприятияларға әген бұл олар үші бады күтталар. Құлабыра ғатұрдағыда бігеге артика оланы әден бұсты күтін ұлыған мероприяти үйтті бұтсып. Бұл мантықай бұд сақа дағаны, бұл түрі томық ұлықтық оңыларғыр дағаны ұлық ұран барда бол бұды әп, күрақта хейлері. Оны мен ғолар ұлыс көкті өкті күтті бұттыра. Оны бұл күрақта хейтімігінен құлабыра сақары бол баққа артика Болалар. За счет этого вот такое пространство, да, обыгрывается. И большой атриум это Северная река. Это как бы получается север зимой. А есть малый атриум, и там он оформлен в красках лета. То есть, мы там сходим, да? Посмотрим. Да, то есть летняя тундра. А полярная сова это тоже наша эмблема. Наша эмблема символ Арктики. Это место, где дети занимаются. Таких мест в нашей школе, пространств, где бы дети могли общаться, мы постарались сделать как можно больше. Потому что ну, для детей, наверное, школа должна быть местом не только уроков, местом не только получения знаний, но в первую очередь и местом, где они, у них появляются друзья, которые, с которыми они потом на протяжении всей жизни поддерживают контакты, взаимодействуют, сотрудничают. И ну, именно школьные друзья, наверное, у каждого человека – это самые такие близкие и теплые люди. Профориентация – Тогда я была хана, мне было готово профориентация на туспа, директа на хаджабце, без школы бы такар. Бир урата бывает на них ходу, был готов без школы вот билет будущий день российской для проекта ты упит, а лучше проекта ведь тем тем как ли бит, то что как бит тебе бит, был готов кого сюсон тебе то он ол проекта капупце, проект и тенен была на аразуроктар. Құлабыра манна ұйтылар проф-проба дейін ғырытты бұд, выставкаларға ғырытты бұд сеп. Оны тағынан көйен ғыжбап болаққаны бұл платформаға онлайн пробалар, онлайн роктар, онлайн экскурсиялар әлбәқтіре бұд сеп. Олейін бұл платформа олыс бай,
она олус көчүстәге битсе. Она нехилеме бу платформанан үлебетен халкыкпыт, она өсе оголор бүтүн әлбәтех битен булганы үтсе. Онын таһнын бий класс бутсалаячылары олус күскәтене күс үлелһәлләр профориентацияга ол курдук каникулларга оголору Москва, Санкт-Петербург, Казань, Дальний Восток, Коротернан, Юрян Кахаларнан, Оголорун, экскурсия джеллер. Все, Олихин Беллана, Оголор был бараннар Тускорен, Тускирен, Кепсетен, Сюбилен, Келеллер Беллади, Билен. Он у тебя на тон бараскола ларга изолларам курдук, ага, экскурсия ларга джебит, онюлар, онюбут. Да, можно, может, увидеть наш актовый зал, это операторская, потому что основная отличительная особенность Международной арктической школы – это то, что здесь общее и дополнительное образование дается в системе. И мы даем возможность посещать кружки по самым различным направлениям. Это и спорт, и технологии, и творчество. И наш актовый зал, он создает все возможности для того, чтобы дети ставили спектакли, организовывали ансамбли, концерты, различные мероприятия. И они учатся и вот взаимодействовать, что ли, и обращаться с новой техникой, но в то же время как бы, да, проявлять именно свои творческие способности, свои творческие возможности. Пойдем дальше. То био школа у джигинан дерингник тулларю вертер була, особенно английский индию курдукаб. Он утром мин бэм те республиканские лицеи витер битим, бэм олимпиадник пын, те Москва вам фотографии мы те имеем индию курдуголин. Просто вертер бим бля вэпин, просто ЕГЭ и нарадию курдуголин. Учиталырым, та хамы азарт. Азартақты күшталдырым ен олимпиада тұғыр болыр. Ол ең тұрын бәрім біте қалым, мұны олары мен жарқты айтшым. Тұн нұқ күрдің, тұн нәл бұқы оны отақ бұлайын бір таланғын, деп күрдің физика, математика жоғырдағы олары, оны өрет айтшым, аға месілі әлдер, призер ең болыр. Бұлырым победителі ақ әдім, бұл призер дақ бұл. Жигіне тақына тұқ әді, таланғы олары разық өсті біттірі. Қалы бұра, де Рыжығыл Даниилден кені, разу әттес кластан, бұл ұлсан үлләпін күті аразы месілес біте. Оны нұқындық нәр сылақсын мұнық месілі әджір. Бұл оны нұқындық. Оны кенені бәдін әрі жарқта алапын, тауедар қоғдақ жарқтыреме бұл тоқпай. Та тасқауай дегенді. Оны нұқындық. Оны тәңгі әджір жоннақ бұлынады олегінде өсеме кіргіттар кені кітті әджалдар. Өрінен физиканы таптыры олар. Бұл кенелер, аха, главный қалынлар деп құрдық. Оны чө, аха, табылдылар. Мен сынағы бар, бұлай тоқ бар дегісінің өртерге физика қатыр қырған бай предмет. Оны тұрам мен қолы бұра бұлай қайыр әтім. Бастан бәм олимпиадник боламын, классқа бардығар қырған бай қанайшылар бертілер біне бүлдер әтім. Оны бұлай нар, те бейді дауылдар, оның әлбақ байды дауылы бұла кеге азарты бақ бұтты қайдар, бәріне әр енде көрдік бұтты. Ол оның төттердің ғынар бұла бұтым, наға бұрысты қанайшылар беремін, оның көмей қайдар бар дауылар бұл кеге интерегі әб Икі дауылар бір ұрғанық дауылар ең бұл кезарты ақтық мұндық. В поток керандық айдақты деу күрдіқ әп. Оның қылы бұр үшөй тоқтар балылар бұлла, үшөй оғылар тыланнағы оғылару. Кенлерге бұрыстой ғадашы, әте чүкте ұрған да ғадашылар тоқ күрдіктар бұллайы. Бұрыстой байлар. Ол кенлер тасқатыялар, интерегерге әбәт. Кенлерге жандық ұрған олимпиада ең бара тоқтақ болар. Тардар жа физиканы интерегерген өртелдер ұндық бұллағына. Ол енімен қол бұр физикара ол бұқа предметтерге барлығыр ұндық нағады. Әйте, мұндық предметке, қанығымен предметке таланына қоғын оны тағарар күрдіқ күнаны, интерегенің үйлер бәк күрдіқ күна. Мен ғана бар. Және енік күрдіқ. Вын ұждың әдейі күрдіқ күнаны. Че таланына қоғы бар, кене бұрыс Хамы хайыр олимпиада өттен Российская олимпиада школьников физикаға. Осынан математика, физика мен ғана бар бұл Россия Российская олимпиада өттағым өрдік бай. Региональный этап, республиканский этап, призер бор бұл мен ғана бар. Қанық бар университет көріне қанчап қолы бұл физика білейін, конкретный физика білейін. Месілі әр бұл қан республика өт қанық бар университет қанды өрдік өріне қанчап дегенің.
холоброли основной облар. А то он нося туймада ктачлар, он и бид. Он но че бидлентурар республика танталлар буллае. Он и бирем того киряче, а он но тон биенер обака республика тамбралар танюретач, тон но ктачут. Туймада е бибевите мелпелах бит. Бибевите холор бреме оптан нарди укулик международный мелпелак талар. Вот он круто. Регатор голорук тулилир. А ты хим бир дигинан олимпиадниктар курдук. Улир курдук. Гнан баран хаян бирен. Хадачларын өсө борстоёнгоран бирен. Холобура. Кинерге холобур борст буде нар бирер хадачларын ырхан ба хадачлар курдуктар булдай. Олин кен оттаватыр, олин бер нэхэллер дип курдук. Олин олох чепчиклер бирен. Онны чехин Кралан, эвэм бирэн, бэдэ бростой. Тэкэнлэр гэгархан холса дайчан. Онны кунду гэрэд тэхаттон тардэхаллар. Хэн бир бэлэ хатнара рэджэлэнэ хэбэлэлэр оғалар. Сюз бэрэхэн онны. Нарманы хатан мап бұллаана бэрэнэл, любой оғы бэрэнэр. Отон сатанар бұллаана, онна туғар ванны кэнэхэ, челлендж тэвэ курдук бар бұллаана, мэхана ор, любой оғын тэрэхэргэр дэвэ курдук. Мен сэна бар оннык. Мен бэм барауын дэн холубур тух болу. Эрдеттен профиль санаты курдук математика кылаарлары бит олларды холобура. Холобур математикага физика хетилине хым бар бу хаддеттен ним бир. Эти бар классы бодах гум естественно научный он физмат класс тем барларым бу бодах. Буде математическая рекла, че физика математическая рекла. Ол эрдеттен бу на то эрдет. Онус класстан онук болдагана ол уже ходит ан деп кутук болар. Хайдыкта анагынан тегнактык кирсевахан холбур республиканский лицей интернаты ин курдук холбура оннук курдук оннук бар эт оллар дей курдук оннук бар булганы нан чүй болот. Дети учатся не только в классах, но и в гибких группах, в зависимости, ну, по-разному делятся группы. Например, по иностранным языкам они могут на английский язык делиться на 5 групп. 5 групп по международной классификации по уровню владения языком. По математике это может быть 3 группы, например. Да? И это не обязательно связано, ну, с базой, да, математической. То есть там слабая, средняя, низкая. В том числе может учитываться темп обучения. И расписание поэтому, оно может быть по классам. Можно выбрать класс какой-то, да? А может быть по группе. А тогда группа, например, может быть, например, 7 класс медведей, да? Это значит английский язык. То есть там у них на, у групп есть свои названия. Или 7 класс японский язык, да, расписание. Или 8 класс немецкий. Или вот китайский базовый уровень, например, да, корейский продолжающий базовый уровень. Те же вот digital design, это уже дополнительное образование, да. Но очень много есть еще это, учебных групп. Они тоже здесь есть. Преподаватели тоже могут посмотреть свое расписание. Они тут, например, учитель русского языка и литературы. Это ее расписание. Показать это остался буквально 22-25 марта, совсем недавно, мы принимали здесь делегации всех арктических северных районов Якутии. Проводили большой образовательный форум. Потому что у нас учатся дети со всей республики и со всех арктических северных районов. И еще у Международной арктической школы есть своя сеть друзей, школ-спутников. И наши учителя ездят по районам с методическими, педагогическими десантами, или мы принимаем здесь, проводим семинары, и есть также обмен с детьми. Одно из самых востребованных мест, потому что сейчас очень много мероприятий происходит в онлайн-формате, дистанционно, да, и конференции могут быть, семинары, взаимодействие с учениками других школ, с учителями других школ, да, даже проведение всех совещаний, педсоветов у нас одновременно проходит и очно, и с онлайн-подключением. Поскольку мы как в национальной республике, у нас система синхроперевода стоит здесь и в актовом зале. В
То есть видно, что уже условия в современной школе, они уже немножко другие требования. И это очень естественно. Они считают, что это само собой разумеется. Потому что это поколение, если им сейчас семиклассникам, которые к нам поступают 12 лет, ну, старшеклассники, да, 14-15, да, значит, они родились где-то в период 2010 плюс-минус, да? Это поколение смартфонов. Это цифровое поколение. Они родились, выросли и уже были экраны. Мен баям это хана робототехниканы, бу кабинетке мен робототехниканы ревертебен, атан кабинеттарга веб-программирование, то диджитал дизайн, программирование C-Sharp ревертебен. Бу кабинетте лангат доходне бехи бу тохтар ревертебен дроннары. Олар хайта көтөргө, үйренелдер, хомоярга, да? Мана баран бәлер хомоярлар. Өсе мантан ураты бу кабинетке бехиге работа техниканан жарыктына бут, дөрек работ, оғылар бут. Бу работа техникаға әлбәк күрәқтейлер болады, бей онына барды кәркетті не әбет. Бұйыл бейін ханы үлілән кәлі болам, ханға оғылар тақ бұн, ханға оғылар маңы үйерінен жарыктына нәрәлдер. Көрігі күлдік өсе бұл манна 3D принтердар балылар. 3D принтердарға оғылар талбыт беремеға керен, спокойны бәлір оғылар онлар. Тәхі бары бәчәттен, оңырон, Урухуйдан, Маннамешайтан тарына бәлірігір ұлықтырынып. Оғылар бұд қаяндаға тоққа дейін бол баққа, күржо құрыттарынара бол баққа, кем бағалақ бары кәрін ұлықтырынсып. Оны көрігі күддік өсі бұл манна нүшілеттің интерактивный песок кен бар. Бұл манна оғылар бұд бейіне компьютер қайдақ көрірін өйәрі Бұл құлабыр көрігі түйіғаз орар, компьютер нәзірейін өлелдер әп. Бұл маңнай дөән көрдіқ бүтіне, бейіға бұхір бар, онына ұ. Бұл маңны бейіге қаған көрі бүт. Қастық бүтіне көрі бүкілдік бейіға бұ болан қалар. Бұ ұғылы болалар, ұлатындық бүтіне хір-хір таққан көлер. Бұл жалар бұл дегене тоқтар, қобақтар жалар, кіргей көрдіқ бүтіне. Онына бұл балықтар жалар, кіргей балықтар, онына бұл акулалар. Кіргей көрдік бұл акулалар балықтары сейділер. Оны хамы интерейіне хеден үстемін, ұрақты мұнны күндіқтіне мәне тоғара көрдік, білбәт. Оны чүгаттық бұнда мия қолығыр бұл, түгім, хер болан қалы. Ұ бұл мұнны чүгаттық бұнда бұл хер болан қалы, релебінен. Бұл кені именіне біз оғынан көрін, мәрей дейір. Әрді мұнны калибров қолынан тұрар, бұртындек мәрей дейір. Бұл мұнны оғылар керенлер, оның өқтірінсе, бұл Бұл оғылар бәлір оған бұтты оқтыр проекттары болар. Өсі қастығы болды, оңыр бұттыра бәлірін жарығырар үшізілдарын күтті. Тәңі оғырынлар маңында керенлер оңы оқтырын сөп. Тұхамы шүгейе дейін қолы бұр күржі оқтыр балылар де, әбі жарықтар. Ол оңына қайында оған сұрыттараған енген бол батақ бейеға. Бағар бұт оғы Тоқ, әбей жарқтырға барын әп, бейін нұк қая бап бұд. Онына біремелі әп бұд оғылыр бұдын. Олы бұр бұға басты күрогынан келін, екі сұрогынан келін. Қаған бағары әбеттен кеғе, қаған бағары керінлер маңын жарқтырын ұқтырын сөп.